Kan Lairam fing le tlang par vialte ngaihchim lo zan mang tiang kai semnak sunghno ka nu run inn te kha hmun ko cheu lai khuazung mual rawn le ka dawt he len na kha zeitik tal pal ṭhan te hnga maw? Dawtmi nulepa u le nau hna, Hakha Net nih lunglawm tein nan kut kan i tlaih hna. Tualchung thawng ka rak chim lai. Tukum Chin Miphun Ni ah CNF lei bia an chim ṭhan lai. Chin ramkulh cozah nih sing thong 30 leng dih in tuah a timhmi a kum 22nak Thantlang Chin Miphun Ni ah CNF lei biachimnak nawl an pek ṭhan hna tiah kan theih. Hi kong he pehtlai in CNF lei upa Dr. Sui Khar nih hi kong ah hin zeitindah a chung ah a um i thil a cangmi a si ti hi kan hngal ve lo. Asinain Thantlang khuanu khuapa pawl nih Chin ramkulh cozah ah nawlnak an tuah. Committee ah hin CNF hi kan i tel ko nain biachimnak caan an kan pe bal lo. Biachimnak caan an kan pe bal lo caah Chin ramkulh cozah sin ah biahalnak kan tuah. Thantlang khuanu khuapa zong nih Hluttaw Speaker le CM sin ah bia an va hal hna i cunglei policy ah a um lo caah kan pe hna lomi a si tiah an rak leh hna. Cunglei policy ah CNF biachimnak nawl an ngei lo timi ca in an chuahmi kan theih bal lo caah kanmah CNF lei nih memorandum ruahnak petu sin ah phungning tein ca kan ṭial i a kan leh vemi cu nanmah duh tein bia zong chim ve ko u. Caan kan in pek hna. Chin ramkulh cozah nih cunglei policy an timi hi ca in kan hmu bal lo. A hmuh zong an kan hmuh bal lo tiah a kan leh tiah The Hakha Post ah a chim. Kum 22nak Chin Miphun Ni ah CNF lei in biachimtu ding cu Dr. Salai Lian Hmung Sakhong a si lai tiah kan theih. Chimpa pakhat sin in meithal zunli le kuanfang 351 an tlaih. Sagaing ramṭhen Kale khuapi tazin sang ah khua a sami Chimpa pakhat sin ah meithal zunli le kuanfang 351 cu February ni 15 ni ah Kale palek nih an tlaih tiah kan theih. Tazin sang Nothu ah a ummi Pa Vung Kawh Cin i a inn cu Kale palek sakhan rithaisii lei zohfeltu hna nih an va cheknak ah atu bantuk in a inn chungah meithal le kuanfang an hmuh hi a si. Meithal hi EVO 351 model a saumi a si. Cun meithal kuanfang rawnnak pahnih, 22 model meithal a tawimi pahnih le meithal kuan rawnnak zenthong pathum, model 32 meithal tawi pakhat le zenthong pathum, model 7.62 meithal kuanfang 320 he an va tlaih tiah Kale palek sakhan sin in theih a si. Hi kong he pehtlai in Pa Vung Kawh Cin cu palek lei nih tazacuai an timh tiah kan theih. February ni 14 lio zong ah khan Kale khuasa Pa Kham Suan Hmun inn ah USA nih a serchuahmi 015 timi meithal sau pakhat rithai satlang thong 30 le thong kua le zaruk le bingrang an tlaih cang tiah kan theih. Kawl pawl nih an duh lo caah Kampat Bung Lungdonh ramṭhen cozah nih a hrawh. Khampat khuapi Nofai sang i khua a sami Kawl pawl nih Khampat Bung Lungdonh cung i a ca aa ṭialmi an duh lo caah Sakhan ramṭhen cozah nih lungdonh cu a hrawh tiah kan theih. Hi lungdonh cungah hin kanmah Laica lawng si loin Mirang, Mizo, Kawl tiin a tanglei bantuk in an ṭial. Chin miphun hi Tibet Myanmar phun kan si i kumzabu pariat hrawngah midang Tibet Myanmar phun bantukin Chinlung in nitlak Chinrun lei ah khua kan sa. Va chim. An bia cu ramṭhen cozah nih a theih i ramṭhen cozah lutlai upa hna nih miphun karlak buainak a chuahpitu a si sual lai ti kan phan caah rak hrawk dih ṭhan u tiah nawl a chuah. Ramṭhen cozah nih nawl a chuah hlan February ni 11 ah penguk zung nih an kan auh. Cun February ni 13 ah kanmah khuami lawng meeting kan i au i buainak kan chuahpi ding a si cun hlok ko hna usih tiah bia kan chah. A zanlei ah kan va hrawh i a pawngkam thingfa kan cinmi an phawi dih ṭhan. Thingfa an phawimi kong ah ramṭhen cozah sinah kan report ve hna i thingfa cu an cin dih ṭhan lai. Zeidang ah an kan huat si loin ca kan ṭialmi an fuat caah a si tiah Khampat Bungkung runvennak committee lutlai Pu BH Kuma nih The Hakha Post ah a chim. Hi Khampat Bungkung lungdonh hi a liamcia kum 2019 November 22 chun ah CAM Pu Lal Thawm Thang le MP Pi Siami nih honnak an rak tuah. Dawtmi nulepa ulenau hna, tutan Hakha Nat kan thawngchimnak cu hi vial in kan ngol rih lai. A zohtu le a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm.